Nuair a chaill Nèamhar an draoidheil an cath deireannach, shaoil sinn gun robh sinn air a shlaoidsearachd buadhach gu bràth. Ach a-nis, is Nèamhar a' sùghadh an draoidheachd às ar tìr, tha air dòigh a lorg air tilleadh. Glaiste leis an draoidheachd a ruaig Nèamhar, tha mise cuideachd glaiste san tìr fhàsail seo. Leis sin, bha feum aig an tìr air dìonadair ùr. Air a cruth atharrachadh le cumhachd Sùil an Fhithich, lorgaidh a' bhana-ghaisgeach seo na sàr-armainn a shàbhaileas sinn bho Nèamhar agus a dheamhain. Is mise Fiach. Tha mi a' sireadh sàr-armainn a chuireas dìon air an tìr. Tha triùir den fheadhainn as calma 's as airidh air mo ghairm air a' ghort. Cò aca a bhios buadhach? Cò a ruigeas an cath a ghleasadh mòr 's a thèid ainmeachadh mar sàr-arm? Air an turas air a bheil na h-armainn a' dol, coinnichidh iad ri iomadh dùbhlan. A' seasamh mur coinneimh, tha na h-armainn. Tha iad air gairm Fiach a fhreagairt agus tha iad deiseil agus deònach feuchainn air na dùbhlain aice. Feumaidh iad an uile neart agus an tuigse a chleachdadh gus faighinn thairis air na dùbhlain, agus inbhe an t-sàr-armainn a chosnadh. Tha gach samhla air am brataichean a' riochdachadh ainmhidhean anns an tìr seo, agus feumaidh na h-armainn spiorad agus cumhachd an t-samhla aca a ghabhail thuca fhèin. An cat-fiadhaich, am fiadh agus am mathan. Coinnichidh iad. Is mise Tangar. Tha mi a' dol a chleachdadh na sgilean a th' agam airson a' chùis a dhèanamh air Nèamhar. Is mise Haslo. Tha mi a' faireachdainn làidir agus treun. Is mise Àine, agus tha mi a' coimhead air adhart ri na dùbhlain aig Fiadh. Thèid na trì armainn seo an aghaidh a chèile san Tiriodh airson sàr-arm a thèid ainmeachadh anns a' chath-chleasachd mhòr. Tha ur nàmhaid bàsmhor Nèamhar seòlta. Cleachdaidh e cleas sam bith gus nach buannaich sibh na fàinneachan òir a tha sibh a' sireadh. Oir 's e na fàinneachan sin a dh'innseas dè tha an dàn dhuibh. Air an dealbh de dh'òr agus air an dìon le sèine fada air an deuchainn, tha Fiach a' toirt dhuibh sia de na nithean luachmhor sin gus ur tasgadh uasal a thòiseachadh. Airson gach dùbhlan air am faigh sibh thairis, gheibh sibh an tuilleadh dhiubh. Ach airson gach dùbhlan a chailleas sibh, feumaidh sibh pàigheadh. Mar armainn òga, cuiribh deagh dhìon air na fàinneachan òir, oir bidh buannachd aig an neach aig am bi an àireamh as motha nuair a thòisicheas iad air an cath-chleasachd mhòr. Tha an sireadh airson sàr-arm a-nis a' tòiseachadh. Armainn, 's e Leum an Dòchais a th' air an dùbhlan seo. Armainn, tha fàinneachan òir air meanglain na craoibhe àrsaidh. Gus an ulaidh seo a chur ris an tasgadh agaibh, feumaidh sibh an dà chuid creideas agus misneachd. Aon uair 's gun streap sibh na h-àrdan, feumaidh sibh Leum an Dòchais a thoirt dhan fhànas airson greimeachadh air na fàinneachan. Ach thoiribh an aire, mura cuimsich sibh air an ulaidh aig crìoch an dùbhlain, caillidh sibh fàinne. A bheil sibh deiseil? Tha! 'S i Àine a' chiad tè a tha a' feuchainn ri streap, ach chan eil righinn a' mhullaich ga toirt ach leth-slighe. Feumaidh i grèim teann an seo. Siuthad, Armainn Òig. Tha an trap seachad. Feumar a-nise leum. Yeah! Fhuair mi na fàinnean! Rinn mi e agus tha mi cho toilichte agus bha mi dìreach air ball. A-nise, 's e Tamgar a dh'fheumas feuchainn air an trap. Tha an trap seachad, ach chan eil sin ach leth slighe. Tha na fàinneachan cho faisg, bi misneachail. Nuair a bha mi suas aig a' mhullach den chraobh, bha mo chridhe a' bualadh agus bha a h-uile rud cho, bha mi cho àrd suas, bha an t-eagal orm gu mòr aig mullach a' chraoibh. Nuair a fhuair mi grèim air na fàinnean, bha mi a' faireachdainn uabhasach toilichte leam fhèin. Lean ort, Thatlo, agus chì sinn ciamar a thèid leat san dùbhlan seo. Bi cinnteach annad fhèin. Air do shocair, Thatlo, agus thèid agad air. Chan urrainn dhomh, tha e ro àrd. Bha t-eagal orm air mullach a' chraoibh. Bha e uabhasach eagalach agus bha e uabhasach mòr nuair a bha mi an sin. Tha mi a' faireachdainn rud beag brònach nach d' fhuair mi na fàinnean, ach tha mi a' dol a dh'obair nas cruaidhe anns na dùbhlain eile. Bha na h-armainn treun agus leum an dòchais romhpa. Shoirbhich le Anya agus Tamgar, agus chuir iad dà fhàinne ris an tasgadh aca. Cha b' urrainn do Thatlo leum agus chaidh fàinne a thoirt bhuaipe. Faigh deagh thàmh, armainn, oir an ath thuras bidh sibh a' cur feum air neart gus coinneachadh ri dùbhlan ùr. Tha a' cheist ann fhathast, cò dha na h-armainn seo a thèid air adhart gus a bhith air ainmeachadh mar shàr-armann?